kaitsepühakud on Peetrus ja Paulus, kelle sümbolid, nagu me teame, vaatavad vastu Tartu linna vapilt. Peetruse sümboliks on taevavärava, väravad ja Pauluse sümboliks on mõõk. Tema lugu oli natukene kurvem, mõõk sellepärast, et ta pidi jätma oma elu mõõga läbi. Aga Peetrus on siis see mees, keda mõned on nimetanud ka paradiisi pearaamatupidajaks, kes iga ühe üle siis peab aktiva ja passiva järgi arvestust, et kuhu see inimene siis parasjagu pääseb. Aga need on siis meie linnakaitsepühakud ja me võime ju ka nii mõelda, et need sümbolid sümboliseerivad lisaks sellele, et need on nende pühakute sümbolid ka Tartu linna avatust, sõbralikust ja seda, et Tartu linn on kaitstud linn. Sellel linnapäeval, Peetri Pauli päeval on paslik juba meenutada, et Tartu linnas on kaks kirikud, mis kannavad kaitsepühakute nime, on neile pühendatud Peetri kirik Narvamäel ja Pauluse kirik, mis on ju üsna hiljuti restaureeritud ja kenasti korda saanud, kõik on seal kindlasti käinud. Ja ütlen seda sellepärast, et täna me kuulutame välja ka linnapäeval Maarja kiriku taastamise, ametlikult taastamise kampaania. See on viimane Luteri kirik Tartus, mis on sõjahaavadest paranemata ja kus kõigi meie ühine hooli abi on teretulnud, meie sõprade abi selleks, et Maarja kirik saaks ka taastatud. Me oleme saanud ju tuge ja kindlat meelt ja sellist kindlust, et me saame selliste suurde töödega hakkama, sest me oleme taastanud Jaani kiriku, me oleme restaureerinud, taastanud Pauluse kiriku ja me peame hakkama saama ka Maarja kirikuga. Nii et nii palju siis Peetrusest ja Paulusest ja meie kirikutest, aga nagu ikka olema teinud väikese sissejuhatuse siin mikrofoni ees, et mis on siis viimasel aastal Tartus toimunud, millised arengud meid ees ootavad ja seni kuni meile siia tuuakse torti, mida kõik on kutsutud maitsma ja kohvi, siis natuke ajame juttu. Mul on hea meel, et sellel aastal ja see on harukordne aasta, saab Tartu linnas valmis kaks uut lasteaeda. Üks lasteaed, mis kannab toredat nime Naerumaa lasteaed, saab valmis ja avame ta 30. augustil just nimelt Maarja kiriku kõrval. Küllap olete tähele pannud, see uus lasteaed on Tartule omaselt selline tark maja, innovatiivne, kus on hästi palju päikeseenergiat kasutatud, päikesepaneelid on katusel, maja kulutab hästi vähe energiat ja on selline muru katus. Teine lasteaed on Akadeemia tänaval, mis on õigupoolest siis selle keskne lastekeskuse edasiarendus, aga ta on ikkagi hästi suur uus maja. Ja see lasteaed kannab sellist toredat nime nagu Rõõmupesa. Nii et Tartu linnas on nõnda, et kõik lapsed, kõik pered, kes soovivad lasteaia kohta või lastehoiu kohta, on meil need kohad olemas ja keskne piirkonda kahe uue lasteaia näol loome neid kohti veel juurdegi. Ja see on väga tähtis sellepärast, et kui meil on siin väikestel tartlastel head võimalused areneda, kasvada, õppida, mängida ja kõik on areng, siis võime kindlad olla, et Tartu linnal läheb hästi. Me alustame sellel aastal ka ühte väga põhjalikku suurt ümberkorraldust remonti Raatuse tänaval, Raatuse kooli põhjalikku rekonstrueerimist ja järgmisena läheb remonti Varikukool, need on meie põhikoolid ning sellega seoses tahan ma teile öelda, et neid koole jällegi mõeldes laste igakülgse arengu peale remondime ja korraldame me ümber nõnda, et seal oleks hea õppida loomulikult, et oleksid korralik klassiruumid, kus oleks värske õhk ja palju valgust ja oleks vajalik õppetehnika. Aga mis väga oluline, kuivõrd laste tervis on ju esmatähtis ka, siis me
remondime ja ehitame välja kooli võimlad ja kooli välispordialad, kõik selleks, et nii kehakultuuritundides kui ka vaheaegadel oleks võimalik hästi palju liikuda ja oma tervise eest. Tervise Eestis oolt kanda kõigil ja kus juures kõiki neid me arendame nõnda, et need koolid oleksid kogukonna keskused, mis tähendab, et kui koolitunnid on läbi, siis kõik selle piirkonna elanikud saavad samamoodi neid sportimisvõimalusi, aga ka koolisaale oma tegevustes kasutada. Kui me lähme edasi, siis Tartus on meil väga õigustanud ennast ja hästi tööle hakanud ka meie Tartu linna kõige nooremad gümnaasiumid. Tänavu lõpetas esimene Kivilinna gümnaasiumi lend, kes 1. septembril 2014 alustas päris uues gümnaasiumis. Ta ei ole mitte Kivilinna gümnaasium, vana nimega võiks ju niiviisi öelda, aga ta on siis Kristjan Jaak Petersoni gümnaasium. Ja väga hästi toimetab ka Jaan Poska gümnaasium siin samas Vanemuise tänaval, mis on ka meil ju üks uuemaid gümnaasiume. Ja edasi jõuame me Tartu kõrgkoolideni. Kas te teate, mitu kõrgkooli Tartus on? 11. Loomulikult teame kõik, teame Tartu ülikooli, teame Eesti maaülikooli, aga mõtleme näiteks siia meie kõrgema kunstikooli, ja nii edasi, nii et kokku on Tartus 11 kõrgkooli ja Tartu ülikool kuulub maailma parimate ülikoolide hulka. Nii et see on väga suur saavutus ja meie linnale väga tähtis sellepärast, et mis oleks Tartu ilma oma koolideta ja ise äranis ilma ülikoolita. Ja Tartu ülikooli kommi karbi peal, mida nad külalistele kingivad, on selline tore lause, et Tartu ilma ülikoolita oleks nagu elu ilma šokolaadita. Nii et haridus on väga tähtis ja Tartu, me kõik teame, et Tartu on tark linn ja tark linn tähendab ka seda, kuidas me enda ülikoolide ja oma koolide tarkust oskame oma igapäevases elus kenasti ära kasutada. Ja üheks näiteks, mida me targa linnana praegu ettevalmistame, on selline projekt nagu Targa linna projekt, mille järgi Tiigi tänaval need Hruštšovkad seal saavad smartovkadeks, ehk siis linna abil korteriühistud saavad rekonstrueerida põhjalikult need kortermajad nii Tiigi tänaval kui ka Turu tänaval. Sellised suured tööd on Tartu linnas meil praegu käimas. Ma pean väga tähtsaks seda, et Tartu on selline linn, kus inimesed väga palju liiguvad jalgsi, sest Tartu on kompaktne linn, meil on siin mugav liikuda, liiguvad järjest rohkem jalgrattaga ja me kõik näeme, kui palju viimastel aastatel me oleme rajanud, ehitanud uusi kõnniteid, rattateid ja üks suuremaid on praegu veel töös, mis ühendab siis Turu piirkonda, ehk Turus algab Turu sillast ja läheb Vanelinna lõppu välja. Vaata, et täitsa jalgratturite ja jalakäijate magistraal ja selliseid teid on hästi palju teisigi. Me oleme selleks sügiseks saame remonditud ja ehitatud, mis on ehitatud kokku 100 kilomeetri jagu uusi ratta ja kõnniteid. Nii et Tartu areneb ja kõige suurem tänu ja tähtsus on Tartu inimeste. Ilma tartlasteta, ilma teie kaasamõtlemiseta, ilma teie hooleta, ilma teie ideedeta ju ei sünnisi linnas midagi. Ja sellepärast ma ütlen teile kõikile suure aitäh selle kaasamõtlemise, kaasategutsemise eest ja iseäranis aktiivsed olite te head kaaslinnased Tartu linna üldplaneeringu arutelude ajal. Nii et sellist aktiivsust, kaasarääkimist nii üldplaneeringu arutelu koosolekutel kui ka internetis kodulehekülje peal
oma arvamuse saatmisega, kaasa mõtlemisega. See oli väga-väga aktiivne. Nii et suur-suur tänu ja sellised me võime tõesti öelda, et kui meil üldplaneering saab sügisel vastu võetud, võime öelda, et see on Tartu linna rahva omavaheline kokkuleppe, kuidas järgnevatel aastakümnetel Tartu linna arendada. Ja arengud ootavad kindlasti ees raadid. Me kõik oleme õnnelikud selle üle, et meil õnnestus Tartu linna saada Eesti Rahva Muuseumile oma kodu. 100 aastat oli see meile unistus, et Eesti Rahva Muuseum saaks päris oma kodu. Eelmisel sügisel Eesti Rahva Muuseum sai oma kodu. Oskar Kallas oli noor mees, kui asus Saaremaal oma kodutalus vana, ütleme, träni talu tööriistasid ja muud sellist vanku üle panema. Ema küsis noore Oskari käest, et kuhu sa lähed selle träniga, et sa teedki meie perekonnale häbi. Oskar Kallas teadis, et need on Eesti rahvale olulised esemed, kõik see, kuidas on talu põldu haritud, talutõid tehtud ja tõi hobu vankril selle upatuse kõik Saaremaalt Tartusse, ise algus Eesti Rahva Muuseumi esemete kogu. Ja nüüd 100 aastat hiljem on siis uus kodu olemas ja palju uusi arenguid ootab kindlasti raadi piirkonda veel ees. Ratsid on puhastatud, heakorrastatud. Ja loomulikult mul on väga hea meel selle üle, et Tartu Ülikool on lisaks Maarjamõisa piirkonna arendamisel ehitamas Narva maanteele, teate, kus praegu on majandusteaduskonna maja. Selle asemel oleks suur infotehnoloogia ja majandusteaduskonna ühine maja tehta. Hakkab päevas umbes olema 3000 inimest seal ja oluline on see ole kesklinna, et meil kesklinn selle võrra ka saab rikkamaks ja see maja on läbinud väga esindusel arhitektuurikonkursi ja see maja saab olema tõesti väga ilus ja ülikool tahab teha sellest uut maamärki, tänavaja mõistest nagu uut ülikooli kaasaadised peahoone. Praegne peahoone on ikka seal, kus ta on, eks ole, aga ütleme nagu peahoone. Tänapäeva mõistest. Aga nüüd hakkame torti sööma. Ja siis ma võtan mikrofoni nagu ikka kätte, käin räägin teile juttu laudades, küsin, kuidas läheb, te võite küsida, oma arvamusi avaldada ja teeme veel ühe suure aplausi Taevaisale, sellepärast meil on suurepärane ilm Tartu linnapäeval. Ja Maris, tuletas meelde, mis tort meile nüüd tuleb siia. See oli hapu, koore. Kus Maris on? Kutsu Maris, ta ütleb täpselt, mis tort see meil siin nüüd tuleb. Tere, mis tort see meil on? Hapu, koore, karamelli, kook ja selle on teinud Eesti leivatööstus. Oska nii. Nii et kook tuleb lauale, astuge palun ligi, võtke kooki kohvi ja nautige seltskonda, nautige Tartu linna päeva, päikest ja pange tähele, et tänane programm on väga tihe. Need olete osata aktiivselt tervel päeval linnapäeva üritustest osa võtma. Aitäh, hea esimese lausa tänapea. Ja thank you.
tähelepanu sellele, et kell 12 algab turukontsert. Tartu, meie ajalooline turuhoone, mis on 1938, on avatud. Ainulaadne ja erakordne turuhoone on remonti minemas, remont on kohe-kohe algamas. Ja enne veel, kui töömehed tööd alustavad, siis me mõtlesime, et oleks väga tore korraldada seal üks ooperi kontsert ja kell 12 turuhoones, kell ühe võimalik on mille kuulatud, on väga ilus kontsert, ooper. Kell 12 turuhoones ja kell 2 on siis Maarja kiriku juures Kuperjanovi tänava alguses Maarja kiriku taastamise ava üritus, lühike jumalateenistus ja taastamiskampaania välja kuulutamine. Aga tegelikult on siis päev läbi, väga toredaid ettevõtmisi Tartu linnas, ma loodan, et see kava on veel olemas. Aga pange veel ka tähele, et kell 9 õhtul, kell 21 on Raekoja platsil Tartu linnapäeva gala kontsert, mis on samuti klassikalise muusika stiilis ja mina seda kava tean ja julgen teile öelda ja soovitab kindlasti tulge sellest kontsertist osa saama. See on väga hea kontsert ja sinna on sellel aastal pandud ka juurde uusi toole, nii et on ka mugav istuda, kes soovivad istuda ja tuleb üks tore vaba õhu kontsert kell 21 Raekoja platsis. Aga võite natuke varem kohal olla, sellepärast, et me kuulutame seal välja ka meie Raekoja kellamängu muusikapalade konkursi võitjad, kolm paremat tööd. Nagu te teate, me eelmise aastal pärast linnapäeva alustasime ja korraldasime ka toetuskampaania Raekoja kellamängu täiendamiseks. Me tõime Hollandi kuninglikust valukojast ja ühisel jõul ostsime 16 uut kella, kokku Raekoja kellatornis nüüd siis 34 kella, 18 varasemat Karlsruhe tehasest ja 16 nüüd siis Hollandis kuninglikust valukojast ja viisime läbi konkursi saamaks spetsiaalselt Tartu linna Raekoja kelladele uusi palasid ja kolm pala on nüüd ka sündinud. Esimese päris uue pala Avanse kohuks kirjutas mäletada vasti Ola Vehala ja kelli muusikata aepäevalt kelladernest kõlab. Nii et tänane päev pakub võimalusi ja naudime seda ühes koos. Nii sain kinnitus, et sinu ilusa kommi ja täna edasid päeva jooksul suur tänu. Ma nüüd tulen siia ühte laulukohda, kus mul on siin tuttavaid inimesi varasematest lahtumistest ja ma pean välja tutta. Ja ma küsin, mida tähendab Tartu linnapäev Tartule? Tähendab see, et me saame kokku siin. See on väga tore. Aitäh! Selle ühes kokku saamise ja ühes koos olemise peale tuleb mulle meelde üks lugu, mida ma olen varem ka mõnele teist rääkinud. Mika Keranen on Tartus elav kirjanik, kes on kirjutanud väga toredaid ja palju laste raamatuid. Tema teoste järgi on valminud Supilinna salasetsi film ja tema on ka nüüd kirjutanud näidendi Kadunud jõmmu, mida näidendi Rodjakojas. Ja ühes tema sellises kenast laste raamatus nagu Vana roosa maja küsis
küsib väike tüdruk ema käest, et ema ütleb, mis on see Tartu vall. Ja ema siis mõtleb ja ütleb, et Tartu vall, et see on nagu kamba vall. Ja natuke pedasi, nii et peab üks juhtne kokku, eks ole, ühes koos ja Tartu ja nagu üks kamba vall, see on. Nii et ilusat Tartu päeva ja kõhkele kohvi ja kõik ennast hästi. Ajakirjanikud meil kohal jäänud Milla Schultz on kõikile tuttavud raadioeetrist ja praegu põmmetab ka kinnis ajalehtunud Tartu Ristik. Või toimub, et teete koos või taas tööti teid sellele. Mida teile Tartu linna päeva tähendab? Kui tema küsib ka, et minu käest, et nüüd saan mina tema käest küsida. Aitäh nüüd Villale. Nii, ja siin on sünnipäeva laps. Tõnu, kartlane Tõnu, kellel on täna sünnipäeva. Linnaga ühel linnapäeval on teemal sünnipäeva. Teeme Tõnule aplausi sünnipäeva. Mul õnnitame Tõnu. Jah. Aga ma räägin teile veel sellest, et täna Tartu linna päeval me anname ka raekojas üle Tartu linna medalid tublikele tartlastele. Kokku me anname täna või avaldustame 5 tartlast Tartu linna medaliga teemete ees, mida Tartu linnale on osutanud tublile tartlastena. Ja ma mainin ka neid medali kavalere. Need on proua Anu Reinart, kes on Tartu Observatooriumi direktor, mis on Tartu Observatoorium. Ja tema on olnud üks inimene, kes on juhtinud Tartus kosmose tehnoloogiaga seotud projekte. Me teame seda, et Tartu on juba olnud ka varem tõesti ka nõukogude ajal kosmose uuringute keskused just nimelt tänu observatooriumi, aga on võinud seda, sellepärast meil on nüüd vähetorm on Tartus ja Struve on siin töötanud ja Struve Meridian on tõntud mõistet meile kõiteks, et Tartu on olnud läbi ajaloo astronoomia, mille juba siis astrofüüsika, kosmose uuringutega, nende kosmosehnoloogiate rakendamisega seotud ja professor Jene Erdma oli siis Riigikogu esimees, kui ta viis läbi selle, et Eesti ühines Euroopa kosmose agentuuriga, et me saime ligi kõigile nendele kosmosehnoloogiatele, mis Euroopas on leidunud, mida Euroopa kasutab.
ja see on väga oluline nende kosmosetehnoloogiate rakendamine just ka maa peal erinevates valdkondades, meditsiinis näiteks, ka liikluse korraldamisel, navigeerimisel ja nii edasi, edasi. Anu Reinart, siis Tartu Observatooriumi direktor, on üks inimene, kes on Tartus seda asjaga eest peab ja viimasel ajal toonud Tartusse kõige mitmeid suuri rahvusvahelise konverentse kosmose teemalisi. Teine tartlane, kes Tartu medali saab, on Andrus Lasa, kes on teadlane ja ettevõtja Tartu biotehnoloogia parki juhatuse esimees. Ja tema eestvõttel on just Tartus biotehnoloogia, see teadusvaldkond arenenud ja mis väga oluline biotehnoloogia võimalused ka viidud majandusse, et ka tootmise tasandine, nii et ka meie inimesed saavad reaalselt kasu ja töökohti sellest, mis on väga tähtis, et me oskame ka teadussaavutusi rakendada selliselt, et tekivad töökohad, inimesed saavad palka ja tekib see läbi selline väärtus ühiskonda. Siis kolmas edalisaaja on õpetaja Tatjana Kojaper, kes on Tartu Annelinna gümnaasiumi keemia õpetaja ja kes töötab vene õppekeelega koolis, aga tegelikult Annelinna gümnaasium on ju keelekümbluse metoodikad järgi või selle järgi õpetab kool. Ja õpetaja Tatjana Kojaper on üle 40 aasta olnud keemia õpetaja. Ja ta õpetab keemutama lastele nii vene keeles kui eesti keeles ja selleks, et nad saaksid kõik selgeks eesti keele, mis on ju väga-väga tähtis, kui inimesed elavad Eestis, et nad oskavad ikkagi selle riigi keelt. Nii et sellised siis inimesed lisaks saab täna Tartu linna medali Ene Peiker. Teie nimi on ka kindlasti väga paljudele teada tuntud muusikapedagoog, koormeister, aasta filmil tegutsenud Tartu Akadeemilise meeskoori juures, koore juhatanud, nii et ka väga väärikas taam ja väga hea meel on ka temale see medal üle anda. Lisaks sellele on hea meel öelda, et täna me saame üle anda ka Tartu linna aukodaniku tunnistuse ja Tartu linna aukodaniku tiitliga kaasas käiva Tartu linna suurtähe professor Rein Taageperale, kes professor Taagepera ei olnud just laus. Professor Taagepera ei olnud 23. veebruari Tartus, Kalifornias, oma teises kodus. Ta saatis meile kirja, ütles, et tulen aprillikuus nagu kõik rändlinnud tulevad. Ja nüüd ta on siis juba tükka aega olnud Tartus ja täna saame ka temale Tartu linna austusavadusena Tartu suurtähe ja aurlandu tiitli üle anda. Nii et Tartu linna päeval on ka selliselt kõikult sünnud lisaks Tartu linna kaunimate kodude aukasustajana. Ja viies Tartu linna medali saaja, nagu võtsin, viis tartlast ja viies Tartu linna medali kavaler, kui nii võib öelda, on kindlasti taam, kes teile on ka väga kutta, Liidia Konsa. Liidia Konsa, kes on aplaus Liidia Konsale, kes täna kahjuks medalit vastu võtta ei saa, sest ta juba on Tallinnas koolinoorde laulu- ja tantsupeoks valmistumas. Ja tema on see inimene, kes on ka aasta kümneid Tartu linnast rahva kultuurikollektiive, tantsuansambleid ja koore laulupidudele valmistanud, nüüd sinna viinud ja ise rahvatantsu juhendanud. Nüüd Liidia Konsa saab ka. Nüüd ma tulen siia natukene, kas mikrofon võtab ja tulen siia
taha poole ja me vaatame, et siin on rõõmsameelsed prouad ja küsin, et kuidas siis elu Tartu linnas läheb. Täna küsimast selles kõige taulumas linnas, noorte linnas, sulle tänaselt, seda enam tänane pidupäev on võetud niisuguse auga meie vastusest paikas ära ja on aega mõtiskleda, kui palju kuulsed inimesi ja tuntud inimesi on selles kannus linnas pärit. Lahasime ajal on kõik väga lõudsas nõuolus, oma lahendused siis on suhelda ja rääkida probleemidest ja linnad elukast tähepäiduks. Ja väga suur tänu, et on see võimalus olla sellises kolmas linnas. Ilusat pidupäeva kõigile. Aitäh, ilusat pidupäeva! Nii armsad rouad, väärikad tartlased. Ma küsin nüüd teie käest, et kas tuleb meelde, millal te esimest korda Tartu linna päeva tähistasite? Aitäh heade sõnade eest ja mul on alati hea meelde kõigiga kokku saada ja rääkida ja õnn on selles, et neid kohtumisi on ikkagi palju, üsna palju olnud. Nii et nautikem päeva ja taites tõesti see on hea võimalus. Siin ära kutsub mind enda juurde ja soovib meile kõikile öelda midagi. Lubada tunnustust avaldada Tartu linnavalitsusele ja linnapeale seoses nende kergliiklusteede ehitamisega, mis ta natuke vaesemaid inimesi ja nende jalavaeva ohutumaks teeb. Aga täna ma ei tahtnud sellest rääkida, vaid täna on niist ilus päev, see Tartu linna päev, et ütleks ühe päevakohase tuuletuse selle puhul. Kui sula õbe õht nii eri ja valge, õht õhmajarel hoolab, oh rohus, muudel, ja skriinipõõsastest ja õitest mitmest muudest ma loomi uimastavad ja valsa silma ees üks nendest uutest, mis antud käia veel neist kultsest suvekuudest, kui kutsuks mind uus rändamise alge. Kuid istun veel sel väiksel vaiksel tingil, käekastu sinutan kui tallil tingil, öö ilule, et päeva kõllustan. Oh, ene öö, mind võtta jahutada, et võiksin mõnda pide kurustada, kui lapsend uuel päeval anda. Ilusaks suve jatku ja nautsigi näid ilusaid valgeid öid, mis ei ole meie viimast tadamist. Palju õnne kõik! Suur tänu! Näete, Tartus elavad ju andekad inimesed ja sellega seoses, kui ära lugesin luuletust, tahan ma teile veel rääkida siin sellest, et Tartu on nüüd rohkem kui aasta vältel olnud tunnustatud kui UNESCO kirjanduslinn. Tartu kuulub UNESCO kirjandus linnade kui loovlinnade võrgustikku, mis on suur tunnustus meie kultuurielule, meie kirjanduselule siin, mis on tõesti kogu aeg aktiivne olnud. Ja sellest aastast ju Tartul on ka oma linnakirjanik,
see vahetub, see oli kogu aeg üks inimene, aga mul on väga hea meel, et žürii valis Tartu esimeseks linnakirjanikuks Kristiina Ehimi. Nii et teeme ka Kristiinale ühe tervitus, aplausi ja ta on tõesti väga, väga tõsise südamliku kõnetava loominguga autor ja väga, väga kena inimene, kes meid siin Tartus kultuurielu rikastab. Ja Jaan tahab meile ka kõigile paar sõna võtta. Head inimesed! Päike on meie, linnapea on meie ja Tartu on meie. Mulle meeldis, et meie austatud linnapea tänas kõigepealt taevaisa selle ilusa päikese eest. Võt nii tuleb alati austada ülevalt kui tallapoole, mitte vastupidi. Ja tahaks tänada meie linnavalitsus. Siiamaani on asi läinud kaasava eelarve piires. Nüüd viimane kord oli ka arutelu 20 projekti ja ma valisin saad ka välja 3-4 tükki asjalikumad eks ära. Et kui need paabriki saab veel juurde sinna ja ära teha ära, siis iga aastaga läheb Tartu ka kenamaks. Ja tahaks veel ütleda postimehele, et kuna te siin kuni kuskid peidus olete ära, et kui te trükite järgmine kord, et see nüüd ära, muidu on ilus selge pilt, aga Tartu linna päevaks, seal on nii miskene, nagu oleks värv rajani läinud, need ärge mäkla mängige seda meie inimestega. Muidu olete sama pulgaval, nagu TV2, TV3 või kanal 2-3, vastu tuldes maa inimestele suletakse 1. augustist need kanalid ära. Et ärme lähme nõnetustele, muidu ma teen ettepanek, kui järgmise aasta Tartu linna päeval trükkide eelmises sajandi algul 1957 kirjaga ära, eks ole ära, saate veel plus-miinus punkte juurde. Et elagu Eesti, elagu Tartu, oleme ühel meelel ja teeme tööd ja kes takistab meid tööd, kes ja Tartu neile toob kaigast anda. Elagu Eesti, elagu Tartu! Aitäh! Nii on. Ja tänavu tõepoolest on ka selline ümmargune aasta, et postimees tähistab 160. sünnipäeva 1857 on ajaleht Pärnu postimehena Apa Jannseni poolt Pärnus asutatud, siis tulnud Tartusse, Jaan Tõnissoni toimetada olnud kaua ja kasvanud üleriigiliseks päevaleheks ning tänavu siis 160 aastat täitub ja minul oli ka huvitav võimalus mõni nädal tagasi. Postimees kutsus kõik oma endised töötajad kokku Tallinnasse ja mingu endist peatoimetajad ka ja siis anti või võimaldati üks päev teha vana tööd. Nii et siis ühes esmaspäevasel päeval töötasin ma taas kord Postimehe toimetuses. Seal oli minu kaasas veel teisigi vanu minuaegseid kolleege ja isegi lubati üks artikkel ehti kirjutada. Aga kui me räägime kultuurist veel, siis ma soovin teie kõigi tähelepanu juhtida sellele, et Tartu, me oleme Tartus võtnud kindlaks nõudse sihiks, et Tartus peab saama Euroopa kultuuri pealinn ja aasta 2024 on see aasta, kus üks Eesti linn lisaks ühele Austria linnale saab olla Euroopa kultuuri pealinn ja mõned aastat tagasi, nagu mäletame, Tartu ka kandideeris, aga Tallinn sai. Nii et me peame taas kord pingutama, kõvasti tööd tegema, siin oma kultuurielu arendama, paremaid tingimusiga kultuuri arenguks looma, ka selliste kultuurikeskuste näol kindlasti. Ja aastal 2024 saaks Tartu olla Euroopa kultuuri peali. Ma usun, et Tartu on seal igati ja Tartu ära teeninud. Aga see ei tule iseneksest, selleks tuleb taas kord tööd teha. Üheks koos. Siin on väiksed tartlased. Tuli pärast, et ma küsin nende, kes ka olete valmis ütlema, et tegelikult kui vanad, mis te nimi on, kui vanad te olete ja mis teile Tartus kõige rohkem meeldib? Meeldib Tartus spordiüritused 8 aastana.
Richard ütleb, et tema meeldib spordiüritus. Kuidas sinuga loodan? Sulle meeldib? Mulle meeldib ka spordiüritus. Ma olen 8-aastane, mu nimi on Kermo Särk. Näete, julged tartlased. Ma ei tea, mida ka on, väga hea. Vaadake, kus on poisid lill, aitäh teile, aitäh mehed. Ja vaadake, kui ilusad lilled. Ma usun, et need on küll mulle antud, aga sümboolselt kõigile siin ja rukkililled ja tarikaprad ja aitäh. Ausad Eesti lilled, aitäh. Näete jälle, on kulub ära, pikk päev on ees. Nii, ma küsin, kuidas siin lauas elu läheb. Väga tore, et täna on nii hea ilm ja linnapäev on tõesti suureks paremiseks. Ja tõesti aitäh ja paneme tähele, et Tartu linnapäeva enamik kontserte, mis on Raekoja platsil ja Turuhoones, on kõik ooperi žanris ja see tuletab meile meelde ja ütleb meile seda, kinnitab seda, et Tartu on ju ooperi linn. See on otses mõttes tänu Vanemuise teatrile eelkõige loomulikult, mis on nii laia repertuaariga Eesti kõige laiem repertuaariga, nii palju žanreid esindav teater ja Eesti suurim ja kindlasti Eesti parim teater. Ja mul on väga hea meel, et meie Tartu linnapäeva kunstiline juht, ma rõhutan kunstiline juht, aga see pole niisama päev ja niisama kultuuriprogramm, sellel päeval on ka kunstiline juht. Ja selleks on Vanemuise ooperisolist Reigo Tamm. Aga see Reigo enne näitas siin nägu ka, aga praegu on ta. Praegu on käinud juba, aga ma tahan teile küll veel tutvustada Maris Peepot. Maris, tule siia palun. Vaadake ja jätke meelde. Maris on Tiigi Seltsimaja juht ja tema on nii eelmise kui praeguse ja ka tulevaste linnapäevade peakorraldaja. Nii et Maris ja Reigo on need, kes on kogu selle programmi kokku pannud, kõik esinejad kokku kutsunud, toetajaid leidud meile ja ka ilma teilinud. Aitäh sulle, Maris. Aitäh. Kena raamat Postimees 50-aastase kestuse mälestuseks. 1857 on see raamat välja antud ja Jaan Tõnissoni pilt on siin ja väga, väga uhke ajalooline raamat. Ja siin on raamat Tartu Peetri kirik. 1869, 84, 1934, samuti täielik antikvariaat. Siin on koguteos Tartu vist, ma arvan. Ja koguteos Tartu linna välja, 1927 välja, see on linnapea Karl Luige aegu koostatud, tema on ka üks koostajatest ja see on tõesti väga hea raamat. Mul on kodus ka selline ja mul on huvitav selline fakt öelda veel, et sellele minu käes olevalt Tartu koguteosel on Karl Luige autogramm ka sees.
ja kes veel käinud ei ole, siis Vanemuise väikese maja juures, seal Perbüro juures, selles toredas parkis või eelmisel aastal avasime monumendi linnapea Karl Luigele, nii et täna on igati paslik ka tema juurest kindlasti läbi käia, sest Karl Luik oli Tartu linnapea 14 aastat, 1920-1934, pärast seda kui 40 abilinnapea ja Tartu linna jaoks väga-väga palju teinud. Ja siin on veel üks raam, kui ära näitab Torpat Tartu in Alten Ansichten, et siis Torpat ja Tartu vanad vaated. Väga tore. Ja siin on veel fotod kaasa võetud, mis need fotod meile siis räägivad. Siin on erinevatest esinejatest ja erinevad Tartu linna majad, Karlova uksed, raekoja uks ja palju teisi puikalt arhitektuuri ja teisi näiteid. Üks eriline pilt on ka, ma ei tea, kui palju, kui te ringi jalutate kesklinnas, maha vaatate, aga siin on üks ilus pilt Tartu kaevu kaanest, Tartu veega. No nii, loomulikult on siin tore istuda ja tundke hästi äge juttu, aga selline nagu ütleme kohtumise ametliku osa hakkab vaikselt lõpupoole tüürima. Mina olen veel siin, kes tahab tulla mulle midagi oma vahel rääkida, siis saate seda teha, aga soovin teile kõigile toredat, sisukat, sõbralikku Tartu linnapäeva ja hoidkem ikka kokku, hoiame seda kambavaimu, Tartu vaimu, sellepärast, et see aitab meid kõigist raskustest, mis võivad ka teile tulla üle. Ja Tartu on ikka alati oma vahel hästi läbi saanud, Tartu kokkuhoide, üksteist hoide linn. Elagu Tartu!